لا تجعل بيننا إماما. Ó nobi, ustad zengin, Allah, bondú bandób, zedún duniyattú fúrai giyé goi, beggún kobor azabre maf gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añárar murda ólor koborore rawdatun min riyadil jannah banai de, Allah. Ya Allah pak, ya Rabbul Alamin. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Tamam duniyar musolmanore etteba goríbolla toufik de, Allah. Allah, hás gorí sorzomine Bangladecor Allah, sorkar, gerami, pablik, zonogon, cóñço boro, maiya mora, juwan bura, gorib duwar, Allah, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Bangladecor zibonore maf gorí de, Allah. Allah, zamai dór berai 3 din bade bor gorí. Allah, e decor sorkar, gerami, pablik beggúne, Allah, 400 bosór foijjonto, Allah, tará peçore bát no di, sóore gúm no di, Allah, dine raite añáre saájjo gorí di. Allah, inore zoriya banai Bangladecor zibonore maf gorí de, Allah. Rabbul Alamin, Bangladecore Allah, tui sonar Bangla banai de, Allah. Allah Rabbul Alamin, tui Modina Corifore Allah, sonar Modina banai di faijjos. Allah, tui Bangladecore sonar Bangla banai de, Allah. Allah, tui Bangladecore sonar Bangla banai de, Allah. Allah, tui Bangladecore kobul gorí lo, Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, Arkanor mozlum ól, muhajir ól, musafir ól, Allah, Allah, sára duniyar maze zedún manúc asé, beggúnottú dec asé. Allah, Rohingyattu bóle dec nai. Allah, tui añárar guná sóbore naraz óiye de, Allah, añára ekrar gorí. Allah, tui añárar gunáre maf gorí de. Allah, tui añárare decwala banai de, Allah. Rabbul Alamin. Allah, 800 bosór fúrai giyé de. Allah, Arkanor koborottu añárar ma bafe dhak mare. Allah, añárar fuain dhak mare. Allah, tui añárar mosjid, madrasa, maktab, zana, morkaz, Allah, añárar koborostan wagaira beggúnore Allah, tui añárar abar ujala goríbolla toufik de, Allah. Allah, Rabbul Alamin, Allah, Arkanor bútore asé de, Allah, ma boin ól, bái bondú ólor rizikore barot gorí de, Allah. Allah, tarare zalem ólor zulumottú basai raikko, Allah. Allah, guná goillé añára goijjí de. Allah, gura gura guná goillé hono guná no gore, Allah. Allah, ma boin de guná no gore. Allah, ma boin de, Allah, bena kosur cóhid gorí fela de. Allah, dudor dadu durum gorí gorí mata mogos ól siri siri zar goi de. Allah, Rabbul Alamin, tui añárar lói beci naraz ói asós. Allah, doriyar saire Rohingyar mora. Allah, bút dubile Rohingyar gán dube. Allah, dalar saire, zurar saire Rohingyar mora. Allah, Allah, tui añárar Rohingyar gunáre maf gorí di. Allah, tui añárare hók loi nizor decót zaibolla toufik de, Allah. Allah Rabbul Alamin. Allah, Allah, decór mazé zará hodin tákiyo, Allah, tui añárare decóla banai de, Allah. Allah, tui saile faros. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ya Rabbul Alamin, Firaunore tui doriya dubái diyóde zat. Ibrahim alaihissalam Allah óinore fura bari banai diyóde zat. Yusuf alaihissalamore kuattú nelai diyóde zat. Yunus alaihissalamore masor feçottú nelai diyóde zat. Allah, tui Rohingyare, Allah, zalem ókkolor zulumottú basai, nizor hók loi decót zaibolla toufik de, Allah. Allah, sára duniyar kuna kuna ze Rohingya ókkol asé, Allah, beggúnore ettefak goríbolla toufik de, Allah. Allah, báiyore báiyor hóbor loibolla toufik de, Allah. Allah, hoddin bade muúntu Ramzan aiyé. Allah, decót asé. Allah, Ramzan aibar age age sób sóna bukini. Allah, gena bukini di, mosjidot iftari dilam. Aijja Ramzan aiyé, Allah, kemor maze sóna bukini kisi hone dibo, sai ta bole. Allah, tui añárare hórat kala maze añáre hodi rakíbi. Allah, tui añárare hórat doiya banai de, Allah. Allah, añárare báiye báiye ettefak goríbolla toufik de, Allah. Allah, añárare ettefak goríbolla toufik de, Allah. Allah, tui añárare decóla banai de, Allah. Citizenship loi decót zaibolla toufik de, Allah. Allah, tui añárare Allah, Arkanor bútore asé de. Allah, bái bondú, ma boin ókkole dua Allah tawaf gorí. Allah, somar tolor kurat fondor. E Allah, munjar tolor kurat beci dórar. Allah, tui añárare zalem ókkolor zulumottú basai raikko, Allah. اللہ، کوئی دروازہ نہیں ہے ہم کو اب تیرے سوا۔ عرش تک پہنچی تیری آب کا، مشتری تیرا ادھار رب العلا۔ Allah, fir sóngi Allah, tui 70 bosór gunáre tui maf gorí faijjós. Allah, tui añárar Rohingya ókkolor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar gunáre maf gorí de, añárare decóla banai de, Allah. Allah, bekosur bana asé de, koti ókkolore halas gorí de, Allah. Biyaram ókkolor biyaramore cifa gorí de, Allah. Allah, beci maiyafua cádi sára táki zargói. Allah, cádi sára maiyafuain ókkolor cádir bondobostó gorí de, Allah. Allah, añár bái na mastor Cofik, Allah, ziya beci tiya foicá hóssa gorí. Allah, ze mahfil aizon goijjé, íbar mahfilore kobul gorí lo, Allah. Allah, hás gorí íbar dada dadi nana nani. Allah, duniyaittú entekal ói giyói. Allah, tanar koborore gulai gulzar banai de, Allah. Allah, mastor Cofikor ma baf, ór bái boin. Allah, fuain, miya bibi, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, mastor Cofikor abba ammar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, dada boinor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, íbar uggwá bái, hánor fani hábire dua gorí fare, mar fetor bái boinore dua gorí no fare de bái. Háji Rofik sáb, Allah, pordesor musafiri zindigi gorer. مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد. چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Bái, mastor Mastor Rofi, Mastor Rofikor Allah bái Háji Rofik sáb. Allah, ibá ze musafiri zindigi gorer, ibáre Allah asmani bála, zomini bála ttu bazai raikko Allah. Allah, báiyore gari gura accident ottu bazai raikko Allah. Fulicor dóra fora gari ttu bazai raikko Allah. Ibár ruzi rozgarore farot gori do Allah. Allah, ibáre ma babar hédmotgar wafadar banai do Allah. Fura koumolla baf óiya banai do Allah. Rabbul Alamin, aijjar mahfilore kobul gori. Mastor Rofikore geramot zetukkun duniyat furai giye bái, beggúnor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Aijjar mahfilore kobul gori, hayat Adem, geramot bái boin, ma baf ore Allah, beggúnor zibonor gunare maf gori de Allah. Allah, ibár muhaddis, ibár bondú, Allah, fuañijja ókkole zedún help goijje, saájjo goijje, rote bole thiya foisa, Allah, hóssa gori gori mehénnot goijje, Allah, beggúnor mehénnotore kobul gori lo Allah. Ze thiya foisa hóssa goijje, inor nemul bodol ata forma Allah. Allah, zar zagar maze mahfil gora giye, Allah, ar boro bái murubbi Muhammad Salam sáb, Allah, Allah, ibár hayator sehótot borkot do Allah. Ibár fuainor gunare maf gori do Allah. Allah, ibár nati fuainore hayat daraz goro Allah. Ibár ruzi rozgarore farot gori do Allah. Allah, Rohingyare bukot loi diyanor zoriya banai ibár awal ahér gunare maf gori do Allah. Allah, ibár fuainore ma babar hédmotgar wafadar banai do Allah. Allah, ibár mustakbalore asan gori de Allah. Allah, aijjar mahfilor maze mastor Rofik de Allah, ibár ma baf, bái boin zedún thiya foisa hóssa goijje, beggúnor bála bodola do Allah. Allah, ze bái ende duar maze córik óiye, Allah, beggúnor gunare maf gori do Allah. Rabbul Alamin, ze cóto boro juan bura Allah duar maze córik óiye, tulli de átore lamaibar age age Allah, añárar zibonor gunare maf gori de Allah. Muúntu ze fobitro Ramzan mac aiyér, Ramzanore kodor goribolla beggúnore toufik de Allah. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Allah, aijjar mahfilore kobul gori lo Allah. Mahfilore zoriya banai tamam ummotore hedayet wala banai do Allah. Rohingyar masalare hol goribolla toufik do Allah. Allah, e decor zonogon, sorkar, pablik beggúnor gunare maf gori do Allah. Allah, añárare kobor azabor zora, jahannamor azabor zora bazai raikko Allah. Allah, añára Rohingya ókkolore Horomaine Corifaine ziyarot nosib forma Allah. Hojje Baitullah nosib forma Allah. Rozaye Atahar ziyarot nosib forma Allah. Zaiballa rastare kúla gori do Allah. Allah, rastare kúla gori do Allah. Añára gunagar ókkolor torfóttu ogona durud salam Modina Corife foóñsai do Allah. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. Allah, añárare Jannatul Firdusor giros boni duniyattú zaiballa toufik do Allah. Allah, añárare moribar somot لا إله إلا الله محمد رسول الله kalima corif fori fori duniyattú zaiballa toufik do Allah. وأوفوا بأمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.